Dadeer Kmanek, maluk ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, benvindu novamente mai programa ida-ne'e, hamutuk ho ha'u Natalino de Jesus. Ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, iha rai-laran sira ne'ebé akompaña programa ida-ne'e. Ami espera katak ita-boot sira kondisaun ne'ebé mak di'ak no bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores, relasiona ho fulan ida-ne'e, ne'ebé mak deklara husi Amu Papa, kona-ba fulan misionáriu nian. I relasiona ho ida-ne'e, iha Timor-Leste mós, sei prepara kona-ba tinan jubileu estraordináriu no mós misaun kreda nian, i inklui mós ho 30 anos vizita Amu Papa João Paulo II iha Timor-Leste. Relasiona ho ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu GMN, Prezidente Komisaun Organizadora, Padre Mouzinho Lopes. Dadeer Kmanek, Amu. Dadeer Kmanek. Amu di'ak ka lae? Obrigadu, di'ak tebes. Di'ak, Amu. Amu bele esplika uitoan kona-ba tinan ida-ne'e, ne'ebé maka husi Igreja Timor-Leste foti tema ida naran Jubileu Estraordináriu, misaun kreda nian iha Timor-Leste, inklui mós Amu Papa, 30 anos Amu Papa João Paulo II vizita Timor-Leste. Sin. Ideia selebra jubileu, jubileu ne'e ita propoin ba Amu Papa, komu ami hanesan diretór nasionál husi nasaun hotu-hotu iha mundu, ba Igreja Katólika, ami sempre tinan-tinan hasoru malu ho Santu Padre, i tinan rua liubá ami propoin ba nia, tanba hanoin kona-ba dokumentu boot ida ne'ebé Amu Papa Bento XV, iha 1919, agora halo tinan ida, tanba ne'e mak ita halo jubileu ne'e. Oke. Jadi, Amu Papa ne'e hasai dokumentu naran Maximum Illud, ne'ebé ko'alia kona-ba misaun uma-kreda nian ne'ebé tenke renovada. Altura ne'e halo krítika boot kona-ba misionáriu sira ne'ebé bá espalla iha mundu tomak ne'e. Kona-ba bandeira Kristu nian, kona-ba bandeira nasaun ida-idak nian, buat sira hanesan ne'e, Amu Papa halo krítika ida. Ne'ebé, ohin loron ita selebra ida-ne'e maka Amu Papa foti fali tema ida-ne'e, hodi propoin ba dioseze hotu-hotu iha mundu tomak atu selebra. Ne'ebé ita hanaran jubileu estraordináriu, katak jubileu ida ne'ebé hotu-hotu halo solenemente. Ya. Di'ak, hanesan katak Amu sira-nia reuniaun ho Santu Padre. Sin. Toka kona-ba nia krítika buat balu ne'ebé maka halo hanesan ohin Amu mensiona tiha ona. Sin. Objetivu prinsipál husi jubileu ne'e, ne'ebé realiza Timor-Leste ne'e mak saida? Sin, desperta knaar misaun nian husi kada sarani. Portugés desperta ne'e, ita-nia Tetun karik fanun. Fanun ita-nia knaar fó sasin. Nah, knaar fó sasin ne'e mak dezde hahú Jesus haklaken nia Maromak, haklaken nia an iha mundu ne'e. Ne'e knaar Maromak nian, ne'ebé kuda tiha ona iha kada sarani. Agora problema sarani la hatene. La hatene. Jadi buat hanesan toba hela. Jadi, ita hanaran jubileu misionáriu. Iha Tetun ne'e ita hanaran saida? Ne'e katak ha'u halo festa fó sasin nian. Iha Tetun karik hanesan ne'e. Festa fó sasin. Kona-ba Maromak nia di'ak, kona-ba di'ak tomak, kona-ba dame, justisa, pás, buat sira-ne'e. Ne'e maka buat ida be fó sasin ne'e, ida-ne'e maka hanesan toba. Ita sibuk liu ho bá misa, bá liturjia, ida-ne'e buat sira iha kulit-kulit, mas buat sira iha laran, ne'ebé Maromak dehan, ó fó sasin. Problema ida-ne'e, ha'u orsida ha'u esplika di'ak liután, ya, problema ita komprende misionáriu ho sasin ne'e la hanesan. Misionáriu, misaun, ita hanoin katak ne'e knaar ida ema seluk nian. Padre ne'ebé mai husi li'ur, por ezemplu, madre ne'ebé mai husi li'ur, ou katekista ida nian. Padahal sasin ne'e lae, sasin ne'e ida-idak nian ne'ebé dezde ke nia simu batizmu, nia Maromak oan. Nia tenke dehan ba ema li'ur katak ha'u Maromak nia oan, ha'u servisu iha hamutuk ho ita-boot sira, ha'u sasin Maromak iha ita-boot sira-nia leet. Ne'e maka naran desperta knaar misaun nian. Ida-ne'e objetivu prinsipál. De restu, komu ita mós kabe ho vizita Amu Papa Santu João Paulo II iha tinan 30 liubá, mós ami fó hanoin, Amu Papa rasik dehan, Papa sira iha mundu ne'e sé? Papa sira iha mundu ne'e Jesus Kristu nia liman-ain ne'ebé fó sasin Maromak nian iha ita-boot, iha mundu ida-ne'e, iha planeta ida-ne'e. Ne'ebé Santu Padre João Paulo II mai, ninia liafuan famoza. imi masin rai nian, no naroman mundu nian. Ne'e sasin sai masin no sai naroman. Ya, ida-ne'e mak ami hakarak sai ida. Di'ak, Amu, i aleinde ita haree katak jubileu estraordináriu ne'e, ba misaun kreda nian, katak iha Amu Papa mós deklara katak ida-ne'e la'ós ba de'it iha, ba la'ós dioseze de'it, maibé inklui mós ema hotu-hotu, kongregasaun hotu-hotu, sosiedade em geral, atu bele partisipa mós ida-ne'e. Iha Timor-Leste oinsá ita-nia selebrasaun? Iha Timor ne'e ita dehan 95 ka 96, balu dehan 98% katóliku. Ita la esklui ita-nia maun-alin sira ho relijiaun sira seluk. Sira mós esperimenta vida katólika ne'e barak iha Timor. Mezmu ke sira relijiaun seluk, maibé sira moris ho ema katóliku sira iha Timor ne'e. Maka ita envolve ema hotu-hotu. Agora, envolvimentu ne'e mak ohin loron ita balu halo divizaun. Divizaun, ami ida-ne'e, ami ida-ne'ebá, ami ida-ne'ebá. Haluha tiha katak nia katóliku. Agora, ho ita-nia independénsia ohin loron, buat barak ita separa. Separa. To'o balu dehan santidade iha ne'ebá, ami moris la'ós santidade iha ne'e. Lulik iha ne'ebá, ami la'ós lulik iha ne'e. Problema boot. Ne'ebé, ami-nia dezafiu kona-ba envolvimentu ema hotu-hotu nian maka iha ne'e. Buat ida separasaun ne'e, ohin loron ho vida moderna, téknika, pós-modernizmu tan. Hanesan ne'e iha separasaun lubuk ida, ema tau an sira-nia an hanesan ne'ebá. Mezmu ke katóliku. Iha difikuldade. Maibé, ami-nia servisu mak ne'e, ba tuku odamatan, hanesan ohin ne'e, atu ba fanun fali. Fanun fali katak katóliku an. Oke. Relasiona saida maka Amu iha jubileu estraordináriu Misaun Kreda nian Timor-Leste, relasiona mós ho 30 anos Amu Papa Santu João Paulo II nia vizita iha Timor-Leste. Saida de'it maka Amu sira toka iha nu'udar prezidente, saida toka iha programa sira ne'ebé maka realiza ne'e, saida maka toka entre husi padre sira, ou relijiozu, relijioza sira, ou sosiedade em geral, inklui grupu kategoria sira ne'ebé eziste iha Igreja Timor-Leste. Sin, ita atu dehan katak sé-sé maka envolve ka, i asuntu saida ka tema saida maka diskute iha ne'ebá? Sin. Kona-ba grupus kategoriais, grupu oioin ne'ebé iha, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, ita envolve ema hotu-hotu. Maibé, ema hotu-hotu ne'e, sé mak tenke organiza, kan? Ita labele, hanesan monu de'it ba tasi, ita sai tasi hotu, lae. Iha ema organiza, iha partisipantes, sira-ne'e maka saida. Sira-ne'e, ami rasik, hanesan komisaun organizadora, hamutuk ho bispu sira iha Timor, no konvida partisipantes direta ne'e, estudantes sira, labarik sira, husi idade eskola elementár, husi kelas 5 mai leten ne'e, sira mai konsentra iha Dili. Ne'e ami servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, Señora Ministra Dulce. I sira mak mai konsentra ohin loron, ohin dia 25 to'o 30. Agora, depois ita iha konferénsia oioin. Konferénsia, amu bispu sira mak fó, sira ekspertus kona-ba tema ida-ne'e, tema família, tema juventude, tema infánsia misionária, ho grupu oioin ne'ebé liga hotu ho vida sasin be misaun nian ne'e. Ya. Ha'u haree mós iha, se ha'u haree liu de'it iha ne'ebá mós dehan katak batizado e enviado. Sin. Se la tan tema ne'ebé mak iha ne'ebá. Sin. Atu hatete saida husi ne'e ba ita-nia, ba sarani sira, relasiona ho fanu sira-nia fiar. Sin. Tema boot mak ne'e, ne'e tema universál, mundu tomak. I fulan Outubru ne'e, hotu-hotu ema iha dioseze, hotu-hotu iha mundu, tema Amu Papa propoin ida de'it. Jadi, ita agradese katak iha tinan ida-ne'e ita konsege halo tema boot ida iha ita-nia planeta, ema katóliku sira selebra sira-nia vida misaun. Agora, esplika, batizado e enviado, ne'e saida? Batizado e enviado. Sin, iha portugés ne'e, batizado e enviado. Iha inglés, baptized and sent. Ohin loron, ita dehan batizadu. Katak ha'u halo sasin ka evanjelizasaun ne'e, ba ha'u-nia maluk batizadu sira. Batizadu sira. Batizadu sira ne'e ba ne'ebé, sira be, katak sarani oan ona. Sira ba ne'ebé, sira ba iha fatin hotu, ba kualkér ema ne'ebé batizmu tiha ona ka seidauk, ema jentiu ka ema kualkér relijiaun, sira ne'e baptized ne'e, batizadu sira ne'e, maka tenke enviadu. Sira mak sente katak ha'u sai ba liur hodi dehan katak ha'u ne'e batizadu. Ha'u ne'e Maromak nia oan ida, sarani ida, iha ema nia leet. Iha governu ka, iha NGO ka, iha merkadu ka, iha eskola ka, iha ministériu, iha ne'ebé de'it. Ha'u batizadu ida ne'ebé fó sasin, sent ne'e, ha'u sai ba hodi fó sasin. Mais ou menus ninia tema jerál, esplika hanesan ne'e. Oke, relasiona ho ida-ne'e, tema jerál ne'e, iha ne'e nia dehan katak batizados e enviados. Sin. Maibé iha, se ita haree ba ita-nia situasaun ohin loron, ha'u hanoin katak amu, ya, nu'udar prezidente Komisaun Organizadora ba jubileu estraordináriu ida-ne'e. Iha ema dehan katak iha katóliku ka ema ka batizadu pratikante, i iha ema balu ko'alia katak ne'e la'ós batizadu pratikante, i ne'e só dehan katak batizadu pagaun. Iha ema balu ko'alia hanesan ne'e, sira hakerek. I amu nia nu'udar prezidente, nu'udar padre mós, haree ba ita-nia situasaun iha Timor-Leste. Atu dehan saida husi ne'e, amu nia observasaun. Ne'e realidade ida dezde uluk iha, la'ós foin mak ohin. Talvés ninia liafuan sira mak foun. Foun. Hanesan be atraídu, liafuan atraídu hodi saida, halo ita hakfodak. Jadi realidade primeiru mak ne'e, buat ne'e iha. Mezmu ke batizadu, komu nia halo ninia knaar batizmu ne'e mate hotu iha ninia fuan, entaun nia sai la'ós pratikante. Hanesan ne'e. Maka agora, ohin loron ita hakarak atu ema hanesan ne'e ne'e mós hetan netik chamamentu atu tuku netik nia odamatan katak ó batizadu, ó la pratikante, agora ó-nia knaar batizmu nian mak saida. Jadi, hanesan ne'e. Jadi, ita hatene katak relijiaun hotu-hotu ne'e la iha, la obriga ema ida. La obriga. Uluk karik, istória ne'e uluk karik. Mas depois de Konsíliu Vatikanu Segundu, ita hatene Igreja Katólika la iha buat ida-ne'e. Ita hakarak de'it atu ho ita-nia sasin ne'e. Ha'u, por ezemplu, ita-boot, por ezemplu, ema katóliku, ita-nia hahalok di'ak sira, ita-nia justisa, domin, buat sira ne'ebé Igreja Katólika hanorin ne'e, ita halo. Ema ne'ebé haree ita-nia hahalok, pode ser hetan vokasaun ida atu, epá, moris katóliku hanesan ne'e. Jadi, ohin loron ema kuandu temi, ema barak kritika moris katóliku, ka moris Islam, ka moris kualkér relijiaun, kritika oioin de'it, mas buat sira-ne'e kan hanesan hola parte iha ita-nia dinamizasaun moris nian. Jadi, ha'u la hakfodak ho buat hirak-ne'e, tanba ita ema mak hanesan ne'e, mas Maromak fika Maromak. Ita la muda nia ida. Ya, loos. Ya. Di'ak, Amu, se ita ko'alia, ohin ita ko'alia kona-ba jubileu estraordináriu Misaun Kreda nian iha Timor-Leste. Sin. I ita haree ba fenómenu ne'ebé akontese iha ita-nia sosiedade. Ya. I ohin loron ema hanoin katak kuandu nu'udar katóliku ida, kuandu kaer Bíblia ba igreja, ema nia persepsaun ne'e muda. I dehan katak, oh, nia agora muda nia relijiaun. Ne'e entre grupu kategoria sira ne'ebé ke eziste iha ita-nia Igreja Timor-Leste, ita bele observa iha Dili. Sin. Amu haree fenómenu ida-ne'e oinsá? Fenómenu foun, ne'e foun. Wainhira ema kaer Bíblia, ema nia persepsaun ne'e seluk, muda. Sin, foun. Maibé ita ema ne'e kan gosta atributu. Ha'u sei hanoin filózofu ida naran Ernst Cassirer, fransés. Nia temi liafuan ida be saida, sai ninia xave pensamentu, dehan hanesan ne'e, homo symbolicus est. Ita ema ne'e moris ho símbolu. Iha realidade hanesan ne'e duni. Dezde ke ita-nia avó, primeiras ema to'o tempu pedra, tempu Israel, to'o ohin loron, ita moris ho símbolu. Ita-boot na'in-rua, ha'u ho ita-boot tuur iha ne'e ho kazakadu. Atu hatudu saida? Símbolu. Bonitu, ohin ha'u tama mai tenke permak ha'u-nia oin lai, ne'e símbolu. Ita ema moris ho buat sira-ne'e. Ne'e tama mós iha ita-nia relijiaun. Tama mós iha relijiaun. Agora liga ho ita-nia pergunta ohin. Ema lori Bíblia, hakarak iha identidade ida. Katak nia hanesan ne'e. Agora ha'u labele lori Bíblia, depois ha'u bá hatudu ba ema hotu-hotu katak ha'u santinho, ha'u santu. La hanesan ne'e to? Loos. Ha'u la presiza lori Bíblia, maibé santidade ne'e kuda iha ne'e. Agora ha'u mak tenke fanun santidade ne'e iha ha'u-nia moris. Hanesan ne'e. Mais ou menus hanesan ne'e. Jadi, ema bá misa, ema bá halo kualkér atividade relijioza, iha símbolu. No ita tenke respeita símbolu sira-ne'e. Agora, diferensa entre ideias, entre ema ida-idak ninia be halo símbolu sira-ne'e, ne'e subjetivu ona. Iha kreda katólika iha símbolu oioin, iha barbarak, iha estátua, iha buat oioin, buat sira-ne'e. Maibé buat sira-ne'e la'ós prinsipál. La'ós prinsipál. Prinsipál ne'e buat ne'ebé kuda iha ha'u-nia fuan, hodi ha'u hasai. Ohin ita hanaran be sasin ka misionáriu ne'e. Hanesan ne'e mais ou menus. Oke. Ya, tanba relasiona pergunta ne'e tanba ita haree, ita bele haree iha ita-nia komunidade katak ema balu iha relijiaun ketak, ho toman ida hanesan ne'e, depois kuandu ita halo ne'e, ema nia hanoin katak públiku ne'e, depois nia muda ona relijiaun. Ida-ne'e akontese ba grupu kategoria. Amo, se ha'u haree iha atividade balun ne'ebé mak agora relasiona ho jubileu estraordináriu ne'e, iha mós konferénsia ba padres, madres, relijiozu, ne'e relijioza sira ne'ebé mak iha Timor-Leste. Karik amo hanesan prezidente komisaun organizadora, bele took fó sai uitoan, saida mak atu ko'alia iha konferénsia ne'e? Sin. Iha tema jerál mak ohin ne'e, katak primeiru, Amu Papa fó hanoin kona-ba tema boot ida-ne'e. Agora amu bispu sira ida-idak hatene iha ninia dioseze ne'e, tema ne'e halo nusá. Tanba se dioseze ida-idak ho ninia kultura, ho ninia ambiente, ninia toman, ninia povus, ne'e la hanesan. Maka kada bispu mak tenke iha kriatividade ida, dinamizasaun, servisu ho ninia kolaboradores sira, padre sira, mas kualkér ema família, leigus, ema hirak ne'e, atu haree oinsá ita bele tradús tema boot ida-ne'e iha ita-nia situasaun. Nah, kuandu hasoru malu grupu oioin, hanesan família, labarik, juventude, ho padre, madre sira, grupu ida. Kuandu iha sira-nia laran, tema ne'e trata ho maneira la hanesan. Oke. Jadi, tema ida, maibé maneira fó hanoin ba malu diferente. Ou ka ita dehan métodu la hanesan. Tanba, por ezemplu, ita hasoru malu ho família, pasti asuntu oin seluk ona. Asuntu ko'alia ninia situasaun, ninia realidade, ninia dezafiu ne'e oin seluk ho, por ezemplu, ko'alia ho labarik ki'ik sira. Tanba ministra rasik sei mai ko'alia ho labarik sira. Ne'e, ninia be métodu oin seluk ona. Maibé tema jerál ita tau nafatin iha ne'ebá, hodi sai hanesan, nia hanesan naroman ida, hodi ita labele sees husi ne'e. Ya. Ne'e kona-ba tema balu ne'ebé mak ita fó. Karik amu bele esplika uitoan mós, durante hanesan ohin dia 25, sei atu hotu iha dia 30 de outubro. Dia 30. Além de ohin ha'u dehan katak konferénsia, depois saida de'it mak atu hala'o durante Sin. Realmente, jubileu estraordináriu, misaun ne'e, ka fó sasin ne'e, iha Timor ita halo fulan tolu. La'ós fulan ida de'it. Fulan tolu? Sin, fulan tolu. Hahú tiha ona iha Agostu liubá, Setembru, Outubru. Nah, atividade sira-ne'e halo tiha ona. Atividade ki'ikoan-ki'ikoan, iha parókia, iha grupus oioin kategoriál, inklui tama iha ministériu sira. Tanba ita konsidera grupu kategoriál ne'e la'ós de'it grupu iha igreja laran. Maibé mós grupu iha NGO, iha estadu, buat sira-ne'e, ne'e kategoriál hotu. Halo tiha ona iha kada dioseze, ka tanba ha'u iha dioseze sira, amu bispu sira mós hatudu sira-nia diretór. Diretór ne'e ita hanaran Diretór Diosezana Pontifícia Obras Missionárias. Sira-ne'e hala'o tiha ona ba grupu oioin, liuliu ba labarik sira. Nah, servisu liuliu hamutuk tanba labarik sira-ne'e barak loos iha Ministériu Edukasaun nia liman. Ne'ebé ita koko atu servisu hamutuk ho diretór sira eskola nian, ho ministra, la'o tiha ona. Ida mak ne'e, jadi formasaun karakter, formasaun morál, buat sira-ne'e la'o hela. To'o ohin loron. Nah, agora mak foin mai konsentra iha Balide. Ya, fatin ne'e. To'o hodi taka, iha misa boot iha Tasi Tolu, dia 30. Atividade seluk, induljénsia plenária. Ha'u halo atu manán induljénsia plenária. Liafuan dehan induljénsia ne'e. Agora ha'u fó lisensa ha'u esplika induljénsia plenária. Tanba sei taka iha dia 30. Ema balu la hatene, dehan Mãe Teresa atu tuir Amu Papa nia hanoin atu manán induljénsia. Depois ita hanoin induljénsia ne'e saida. Problema ida-ne'e. Relasiona ho iha tinan ne'e, iha bispu fó sai katak ita iha fatin tolu atu manán induljénsia, atu Loos duni. Iha dioseze Dili iha fatin tolu. Katedrál, Fatubesi ho Ramelau. Nah, Iha Baucau iha lima. Iha Maliana mak iha rua de'it. Nah, agora ita halo atividade atu manán induljénsia ne'e mak halo nusá ne'e? Ne'e iha orasaun, iha misa, iha konfesa, et cetera, et cetera. Maibé problema, ha'u halo ida-ne'e atu manán induljénsia. Nah, ema barak la komprende buat ida induljénsia. Saida mak induljénsia ne'e. Iha liafuan latin ne'e indulgere. Dala ruma ita rona iha estadu karik, ita rona indultu. Prezidente fó indultu ba prizioneiru sira. Prizioneiru. Nah, liafuan ne'e, ne'e liafuan relijioza. Liafuan induljénsia ne'e sai indultu, substantivu tiha. Nah, induljénsia ne'e hanesan ne'e, atu komprende di'ak ha'u konta de'it istória oan ida hanesan ne'e. Ha'u halo sala. Ha'u, por ezemplu, ha'u-nia pekadu, ha'u bá oho tiha fahi ida. Ema nia fahi. Ema nia fahi. Ema nia fahi. Ha'u na'ok tiha, oho tiha, han tiha. Tuir morál kristaun sala. Sala. Nia sala. Kabe mós ba Maromak nia konfiansa no. Sin. Labele na'ok, tama na'ok. Ya. Agora, asin ke ha'u sente katak ha'u sala, ui, pá, ha'u sala tiha ona. Ha'u tenke halo oinsá para ha'u ninia sala ne'e hasai tiha, ne'e to? Agora iha igreja ita bá konfesa. Iha sakramentu ida naran konfesa. Ó konfesa ne'e, la'ós hanesan maluk protestante sira dehan ko'alia de'it ba Maromak hotu ona, lae. Iha Bíblia hatete. Ó tenke bá ida-ne'e, bá ida-ne'ebá, to'o ba ema lulik sira. Ha'u bá konfesa iha nai lulik. Nai lulik fó perdaun. Dehan ó bá halo peniténsia. Peniténsia ne'e tama iha induljénsia. Tama iha induljénsia. Maibé agora, mezmu ke ha'u fó tiha ona peniténsia, ó-nia sala, peniténsia ne'e atu dehan ó-nia sala kasu ona. Ó-nia sala, ó mai konfesa ona, Maromak simu ó. Maibé, ó-nia kastigu sala nian ne'e iha hela. Hanesan karik ó, ita-nia kanek ne'e, ita-nia ko'a, ha'u ko'a ha'u-nia liman kanek, ne'e ha'u sala kontra ha'u-nia liman, kanek. Kuandu nia di'ak tiha ona mós fitar iha hela, fitar iha hela. Nah, atu halakon fitar ida-ne'e, ne'e mak ita halo induljénsia ne'e. Agora, simplesmente atu hanesan ne'e. Atu halakon kastigu sala nian. Ne'e mak ha'u halo induljénsia. Agora ha'u liga ho prezidente nia liafuan indultu ne'e. Ema be kastigu iha prizaun, prezidente dehan indultu tiha. Nia kastigu ne'e loloos tinan 10, por ezemplu, hatún tiha ba tinan 5. Ka tinan oin hasai ona. Ne'e induljénsia. Induljénsia plenária ne'e, induljénsia be ita bele halo iha mundu ne'e, no iha aban-bainrua iha ahi purgatóriu. Katak kompletu, kompletu. Ha'u mai dehan hotu, ha'u halo peniténsia oioin para ha'u kasu tiha, ha'u hasai tiha buat ida be ha'u-nia todan sala nian ne'e. Hanesan ne'e mais ou menus. Ne'e amu esplika ona, ha'u hanoin katak ida-ne'e ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña hela, sira bele komprende tanba saida mak husi dioseze ida, ke iha tinan ne'e fó fatin tolu ne'ebé mak tenke atu manán induljénsia, fatin tolu ne'ebé sira tenke vizita iha dioseze Dili, iha Maliana rua, iha dioseze Baucau lima. Maibé amu fila fali ba hanesan ohin, ha'u hanoin iha jubileu estraordináriu ne'e, kona-ba misaun kreda nian iha Timor-Leste. Iha programa sira ne'ebé mak sei realiza ne'e, iha saida de'it mak iha laran. Aleinde halibur labarik sira, tema ne'ebé mak importante atu fahe ba labarik sira, ou ne'e mak hanesan saida de'it? Deskulpa, bele repete? Programa ne'ebé mak realiza, aleinde halibur sarani sira ou labarik sira, tema prinsipál saida de'it mak atu fó ba labarik sira ne'e durante, hahú husi dia 25 ohin loron. Dia 25 to'o iha taka iha dia 30. Ya, fila fali tema jerál mak ne'e, tema jerál mak ne'e. Segundu, atu halo toman ida. Toman. Iha Timor ne'e, ita presiza toman ida atu desperta ha'u-nia fiar ne'e. No toman ida-ne'e ne'e, di'ak tebes ita halo iha labarik sira. Ne'e ita hanaran formasaun karakter. Nah, karakter kristaun ne'e, ida maka misaun, fó sasin. Ne'e karakter misionáriu, karakter iha uma kreda nian. Desde ke Jesus mai iha Evanjellu 16:15, Marcos, São Marcos 16:15, Mateus 28:19. Ne'e ne'e, Jesus dehan imi bá fó sasin. Hafoin imi batizmu. Jadi, batizmu ne'e mai depois de haklaken. Haklaken mak tenke uluk ja. Ne'e mak karakter loloos uma-kreda nian. Iha saida, Ad Gentes, dokumentu Vatikanu Ad Gentes, númeru 2, ne'e dehan, a natureza da igreja é missionária. Ne'e natura. Natureza. Natura. Natureza uma-kreda nian. Hun kedas, alamiah. Jadi moris mai, ninian mak ne'e. Agora problema, ninian mak misionáriu ne'e. Agora problema ita iha natureza hanesan ne'e, mas ita la hatene katak ita iha hela. Hanesan ha'u timoroan, mas ha'u sente an malae fali. Jadi ne'e la'ós natureza. Oke, di'ak, ha'u hanoin ita-nia konversa interesante. Ita sei kontinua, ita pauza uitoan lai, depois ita kontinua. Ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, keta hadook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai, depois de anúnsiu balu tuirmai. Obrigadu, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, sei nafatin iha programa ida-ne'e. Di'ak, ami atu kontinua ita-nia konversa. Hanesan ohin amu ita esplika tiha ona kona-ba jubileu estraordináriu ida-ne'e, inklui mós parte hotu-hotu, atu bele hola parte mós iha misaun, hanesan ohin amu katak hafanun. Karik amu bele esplika uitoan, aleinde ida-ne'e, iha mós departamentu haat ne'ebé maka amu toma konta agora. Karik amu bele esplika hela departamentu haat ne'e, ne'ebé maka amu agora servisu. Sin, iha Missio. Buat habadak ha'u-nia departamentu, ha'u-nia be saida, instituisaun ne'e naran Missio Timor-Leste. Hanaruk maka ninia saida mak husi Pontifícia Obras Missionárias ne'e. Ne'e departamentu, instituisaun ida iha Propaganda Fide, Gabinete Santu Padre nian, iha Roma, ne'ebé trata kona-ba misaun iha mundu tomak. Jadi ami ne'e, ha'u hanesan diretór nasionál, hola parte iha Propaganda Fide nia okos. Ohin loron, ha'u-nia, ami-nia gabinete ne'e hamahon departamentu haat. Departamentu haat ida naran hanesan de'it Propaganda Fide. Trata saida, trata asuntu servisu hamutuk ho bispu sira-nia gabinete. Nah, sira-nia servisu misionáriu, sira-nia administrasaun, sira-nia liuliu be liga ho projetu oioin misaun nian. Ne'e departamentu primeiru. Ida segundu naran POSPA, Pontifícia Obras São Paulo Apóstolo. Ne'e trata kona-ba vokasaun. Vokasaun misionária iha dioseze hotu-hotu iha mundu tomak. Liuliu dioseze ne'ebé maka saida, karénsia. Ne'e semináriu, saida, novísius, hotu tama iha laran. Ida tuirmai naran União Missionária. União Missionária ne'e servisu, departamentu ne'ebé servisu kona-ba misionáriu sira iha rai-laran, sai ba liur, buat sira-ne'e hotu. Ne'e mak ita hanaran ho liafuan seluk Ad Gentes. Nah, no ida ikus maka departamentu ida naran OPIAM, Obras Pontifícias Infância e Adolescência Missionária. Nah, agora ita, ha'u-nia, ha'u komu ho Amu Papa sira, aparte ho Amu Papa sira-nia hanoin ne'e. Departamentu haat ne'e, ne'ebé mak ezistente iha dioseze, no liuliu iha parókia. No iha parókia ne'e ida OPIAM ne'e, labarik sira-ne'e. Tanba semináriu hotu-hotu tidak mungkin iha parókia ida-idak iha semináriu. Loos ka lae? Só labarik mak iha. Maka atu hatene obra Missio ka Pontifícia Obras Missionárias ne'e, ne'e haree iha labarik sira, iha parókia. Jadi iha parókia ne'e sira-ne'e mak mosu. Departamentu tolu seluk ladún iha, nia iha leten liu. Tanba ne'e maka ema dala ruma hanoin, oh, Padre Mouzinho diretór ba labarik sira. Lae. Labarik sira iha departamentu ida, husi gabinete ami-nian. Iha, husi gabinete amu sira ne'ebé pertense dioseze ida-idak ne'ebé mak amu sira akompaña. Sin, iha dioseze ida-idak, iha diretores ida-idak, depois sira mós trata ba buat ne'e. Ha'u komu hanesan nasionál, sempre ligadu ho saida maka Santu Padre, ami-nia gabinete iha Roma, Propaganda Fide, hodi liga ba dioseze ida-idak. Ya. Di'ak, ligasaun ho, ha'u hanoin katak ohin iha departamentu haat ne'ebé maka ha'u hanoin interesante tebes, ne'ebé maka eziste iha Timor-Leste. Karik amu bele esplika uitoan, se haree ba ita-nia realidade ohin loron. Sin. Depois ita haree kona-ba misionáriu ka labarik sira ne'ebé mak agora ita haree formasaun ba karakter. Sin. Relasiona ho ida batizadu enviados ne'e. Ya. I amu-nia haree kona-ba situasaun ida-ne'e Timor-Leste, ne'ebé mak fó karakter, formasaun ba karakter labarik sira-nian. Sin. Buat ida formasaun karakter ne'e, loloos ne'e, nia ita atu dehan foun ka la foun, mas ne'e hanesan saida, deskubrimentu ida husi psikolojia. Husi psikolojia, husi antropolojia, kona-ba ita ema nia karakter ne'e. Agora, karakter ne'e, ita presiza halo formasaun, presiza halo nia hadeer, halo ita komprende, halo ita hatene, tanba ita ema ne'e la'ós moris ho dimensaun ida de'it. Iha dimensaun barak tebetebes. Espirituál, isin-lolon, pensamentu, buat sira hotu, barbarak loos. Ho dimensaun ki'ikoan-ki'ikoan. Ida maka karakter ne'e. Nah, oinsá ita halo labarik sira-nia karakter di'ak ne'e mosu. Di'ak, tuir uma kreda hanorin. Tuir Na'i Jesus Kristu nia doutrina. Nah, ida-ne'e mak ita koko, envolve labarik sira lubuk ida, iha kada dioseze, iha kada parókia, ne'ebé diretór sira diosezanu nian servisu ho amu pároku sira, ho diretores eskolas bázika sira-ne'e, atu pelumenus iha formasaun netik, la'ós de'it katekeze iha parókia, maibé mós iha formasaun ida. Tanba ne'e mak ita hanesan hakarak tebes atu iha eskola ne'e, iha ensinu kona-ba morál relijioza. Iha morál ne'e mak ita kuda formasaun karakter ne'e. Ya. Ya, hori, se bazeia tema ne'ebé ohin ita ko'alia, naruk tiha ona, ne'ebé amu esplika tiha ona. Ya. Hanesan padre, hanesan mós komisaun organizadora, hanesan mós diretór. Observa ita-nia, saida mak presiza hadi'a husi formasaun karakter ou formasaun ne'ebé mak ita fó ba ita-nia ema sira iha eskola ou iha sosiedade em geral. Sin. Hanesan husi iha parte dioseze ou igreja, saida mak tenke hadi'a ou tenke aumenta tan, atu bele hadi'a formasaun karakter ne'ebé bele di'ak liután iha futuru. Sin, pergunta di'ak tebes. Pergunta di'ak no todan. Ha'u-nia haree hanesan ne'e. Primeiru, buat ida karakter ne'e iha tiha ona ita-nia iis, iha ita-nia an ne'e, ita-nia ser ne'e iha tiha ona. Ne'e rikusoin ne'ebé Maromak tau hela iha ne'ebá. Buat ne'ebé presiza formadór sira halo maka atu fanun ne'e, hodi depois halo moris, atu ema pratika iha moris. Buat ne'ebé iha ne'e ita koko, ne'e mak ita halo formasaun ne'e. Segundu, ne'e mak problema. Segundu ne'e mai husi li'ur. Ita-nia sosiedade. Ita-nia sosiedade. E sosiedade ne'e kompostu husi sé? Husi labarik, husi família, husi juventude, husi ferik-katuas, husi polítiku, husi NGO, buat nakonu iha ne'ebá, kahur tun kahur sa'e iha ne'ebá. Nah, agora, ha'u-nia karakter ne'e formadu por ser umanu, por mós situasaun. Loos ka lae? Ita-nia estudu sira hanesan ne'e. Ema ida moris iha funu laran, ninia karakter funu. Se ita la eduka didi'ak nia, nia ba funu. Ema ida, ita haree beibeik be, ezemplu mai husi média. Ema ida moris ho lupu, ho asu fuik. Ninia hahalok asu fuik. Hanesan ne'e ta. Ta, ne'e la'ós ninia karakter. Mezmu ninia karakter hela ne'e toba de'it. Mas husi li'ur mak pengaruh nia. Nah, agora ha'u sente katak ita-nia sosiedade iha Timor ne'e ohin loron iha misturasaun ida lubuk ida halo labarik sira bingung gitu loh. Nah, ha'u ba loos ne'ebé, ha'u-nia maun hanesan ne'e, biin hanesan ne'ebá, apá amá hanesan ne'ebá, polítiku na'in ko'alia hanesan ne'e, mestre dehan hanesan ne'e. Labarik sira korban. Maka ha'u kompaixonadu ho labarik sira-nia situasaun. Ho buat sira be fakar husi li'ur ne'e, koitadu, ita-nia oan sira atu ba ne'ebé. Pelumenus ida rua ita dada hatene sira-nia an loloos hanesan Maromak hakarak ne'e. La presiza buat boboot. Maibé mestre sira, apá amá sira, biin maun sira, sira iha knaar atu fó hatene ba alin sira. Tanba ne'e mak iha parókia, iha grupu kategoriál oioin, koko atu hatene doutrina ne'e mak saida. Depois hato'o ba ita-nia oan sira. Mais ou menus ninia saida hanesan ne'e. Ba, bele dehan katak labarik sira-ne'e kuandu, tanba hanesan ohin dehan bingung. Sin. Sira tuir ne'ebé tanba mai ho modelu oioin. Loos. Bele dehan katak labarik sira kuandu lakon diresaun ne'e, ne'e influénsia husi ema boot sira-nian, iha labarik sira. Klaru, klaru. Ne'e, sem dúvida, la iha dúvida. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, buat saida iha laran ne'e presiza hasai. Ita hanoin kona-ba iceberg. Teoria ida be ema, iha psikolojia ne'e, iha teoria ida hanesan ne'e, iha tasi halaran, ita haree hateke foho ida. Nunes, ou foho. Iya, hateke foho, iya, ita hatene teoria ne'e. Hateke foho ida, ita hetan mak ninia be ne'e. Tutun. Tutun. Ita hanoin nia mak ne'e de'it. Maibé iha laran boot tebes tumba kraik ne'e. Agora, ninia boot ita la hatene. Presiza ke'e, presiza esplora, presiza hadi'a atu ninia boot ne'e sai no sai ema furak ida iha mundu ne'e. Ya. Ne'e kona-ba labarik sira, ita-nia formasaun. Maibé karik ita haree ba observasaun jerál, fanu hanesan ha'u dehan tan ne'e, tinan ida-ne'e fanu fiar sarani katólika nian ou sarani em geral, atu bele haree kona-ba oinsá sira-nia testemuñu ka fó sasin ne'e. Sin. Fila fali, iha Timor-Leste, tuir ami haree saida mak ita presiza fanu dehan katak husi hanorin ida-ne'e, ita tenke sai sasin hanesan ne'e. Sin. Ne'e pergunta kazuístiku, eh? Kazuístiku. Tanba ita tama iha kazus por kazus. Mas ha'u hanoin ha'u la hatán ba iha ne'ebá, mas ha'u fó de'it hanesan ninia prinsípiu. Hanesan ohin ha'u repete fali buat ne'ebé maka saida esénsia. Ita atu forma saida ita-nia oan sira-ne'e. Ita atu dehan sira halo nu'usá kona-ba buat be kebingungan sosiál. Ohin loron iha Timor ita hotu-hotu bingung. Governu bingung, ita hotu-hotu bingung. Ema la hatene atu bá loos ne'ebé. To'o ita rasik estraga ita-nia an, eh. Amu Papa nia liafuan karik, ita-nia uma ita konstrui, ita rasik mak sobu fali ita-nia uma. Hanesan ne'e, mais ou menus. Agora, atu la sobu uma ida-ne'e, atu la hatún fali ita-nia dignidade, ita-nia saida, ita presiza ke'e ita-nia an, eh? Presiza tama. Ohin loron ne'e, ema ida-idak hanoin katak sira mak loos. Ho tan, ha'u lee iha bispu sira-nia karta ida naran Mai Haree Timor. Livru ne'e sai iha 2015, 17 ka 15. Kona-ba 500 anos be misaun Timor ne'e. Livru ne'e dehan hanesan ne'e, karakter Timor nian ida mak ne'e la simu ema. La simu malu. Susar tebes simu malu. Ida mak ne'e. Ita fasil liu simu bainaka, simu malae, simu ema liur, duké ita hotu, ita simu malu. Ita hosi, ita tuku malu, depois hatama ema mai. Agora ita estragadu. Nah, buat sira-ne'e hotu hola parte iha dezafiu boot ida, oinsá ita forma ita-nia oan sira. Maka agora, ami iha laran iha igreja, ho korajen, mezmu ke haree situasaun hanesan ne'e, servisu labele para. Tanba hanesan ohin ha'u dehan ne'e, Maromak ne'e, nia la pengaruh ho ó-nia santidade ka, ó-nia la fiar nia ka, ó atu ateu ka, kriminozu ka, Maromak hanesan nafatin. Ita la muda nia ho ita-nia hahalok sira. Ha? Ita-nia hahalok sira-ne'e hakarak salva ita de'it, atu lori ita ba to'o iha nia. Mais ou menus hanesan ne'ebá. Maka buat hirak ne'ebé ita hakarak kuda iha labarik sira. Aban-bainrua, sei ami ho ne'e, ho jubileu ida-ne'e, ami hanoin ona, ko'alia ho bispu sira atu hamosu buat ida naran eskola misionária. Eskola ida misionária. Eskola ne'e la'ós, quer dizer, ha'u bá halo edifísiu, labarik sira tama hotu iha ne'ebá. Lae. Eskola ida-ne'e ne'e eskola movimentu. Iha labarik sira, iha parókia, iha ne'ebé-ne'ebé, iha katekese, iha eskola, iha fatin hotu-hotu. Atu halo hanesan iha Indonézia karik ita hanaran be sekolah minggu karik. Oke. Mas ida-ne'e nia vastu, nia boot liu ke sekolah minggu. Atu buat ida be fó sasin ne'e, fó sasin ne'e. Hanesan ohin ha'u dehan ita iha Timor ne'e la iha buat ne'e. Ha'u fó sasin liu ba buat sira ne'ebé mak loloos la'ós ha'u-nian. Padahal ha'u Maromak nia oan. Maka, por ezemplu, ha'u bá iha ministériu, servisu iha ministériu. Iha ministériu buat oioin iha, ema oioin mós iha. Tentasaun atu monu ba ida-ne'e, monu ba ida-ne'e barak loos. Korrupsaun, selingkuh. Haree malu matan la moos, aban-bainrua odi malu, ó hein ha'u. Buat sira-ne'e, ne'e kan akontese, por ezemplu, iha de'it ministériu oan ida-ne'e. Agora ha'u be katóliku oan ha'u halo saida iha ne'e? Ha'u tenke fó sasin katak buat sira-ne'e la loos. Ha'u sarani oan ida, ha'u koko atu ajusta ha'u-nia moris, ha'u la tuir buat sira-ne'e. Se amu dehan fó sasin kona-ba fiar. Fó sasin. Di'ak, amu, ita-nia dada lian interesante, maibé karik amu relasiona ho jubileu estraordináriu misaun kreda iha Timor-Leste, ho mós 30 anos vizita Amu Papa João Paulo II iha Timor-Leste. Karik amu iha mensajen ruma ba ita-nia sarani sira, ou ba grupu kategoria padre, madre sira ne'ebé mak iha Timor-Leste, halo favór. Sin. Mensajen simples de'it. Iha korajen. Ha'u koko atu iha korajen ida foti fali ha'u-nia an, hanesan Maromak nia oan ne'e, atu sai sasin iha vida. Ezemplu ida, kolega ida tolok iha ha'u-nia sorin. Ha'u dehan favór ida labele tolok. Ne'e korajen atu hasai ne'e tenke iha. Se toman ida-ne'e iha, buat sira be aat-aat ne'e pasti diminui. Ya. Obrigadu. Korajen. Ya, ya, korajen, amu. Ita-nia konversa ne'e interesante, maibé tanba tempu, amu, la de'it tanba hakarak agradese ba amu nia prezensa iha GMN, fó informasaun kona-ba programa ne'ebé relasiona ho jubileu estraordináriu misaun kreda nian, no mós vizita Amu Papa João Paulo II iha Timor-Leste. Ya. Sei konvida mós ema hotu-hotu ba misa iha Tasi Tolu, dia 30. Di'ak liután, susesu ba amu sira servisu. Obrigadu barak. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho prezidente Komisaun Organizadora ba Jubileu Estraordináriu Misaun Kreda iha Timor-Leste, no mós 30 anos vizita João Paulo II iha Timor-Leste. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa ida-ne'e, ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigadu, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, sei nafatin iha programa ida-ne'e. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita akompaña reportajen badak kona-ba oinsá hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak, tuir padraun INL prepara. Entre difamasaun no difamasaun, ida ne'ebé mak loos? Entre difamasaun no difamasaun, ida ne'ebé mak loos? Tuir ha'u-nia hatene, liafuan difamasaun ho difamasaun, ida loos ne'e maka difamasaun. Tuir ita-boot nia hatene, entre difamasaun no difamasaun, ida ne'ebé mak loos? Difamasaun ho difamasaun. Difamasaun katak ita ko'alia maibé indika em geral de'it. La refleta ba ema, la hatudu ba ema ida, ne'e ita ko'alia em geral. Difamasaun, ita kuandu ko'alia, antes ita atu ko'alia, entaun berarti ita liafuan ne'ebé mak ita ko'alia, nia indika tiha ona ba ema ida. Tuir ita-boot nia hatene, liafuan entre difamasaun no difamasaun, ida ne'ebé mak loos? Tuir ha'u-nia hatene, i saida maka baibain ha'u rona, ema sempre ko'alia iha públiku no iha média, iha fatin hotu-hotu, difamasaun, la'ós difamasaun. Entre difamasaun no difamasaun, ida ne'ebé mak loos? Tuir ha'u-nia pensamentu ka hanoin, difamasaun ne'e mak di'ak liu. Tuir ita-boot nia hatene, entre difamasaun no difamasaun, ida ne'ebé mak loos? Difamasaun. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan ne'ebé loos mak difamasaun. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita kontinua ho kapa jornál diáriu ba ohin loron nian. Ohin loron kapa Jornál Nasionál Diáriu oferese, Prezidente Parlamentu Nasionál lamenta atitude profesór haruka estudante rai malu. Ministériu Edukasaun, Juventude i Desportu hateten sei fó sansaun ba profesór. FONTIL hatete la'ós tempu ko'alia eleisaun antesipada. Estadus Unidus Amérika ho Timor-Leste sei fortifika relasaun bilaterál iha área defeza. Konsellu Veteranu RAEOA promete lori preokupasaun veteranu Oekusi ba nasionál. La envolve feto iha dezenvolvimentu, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál hateten, sei la alkansa objetivu promosaun igualdade. La sente katak ami maluk ona ita-boot sira iha oras ida-ne'e laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha semana oin, ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Bom fim de semana e adeus.